you mm -hmm. All right, now welcome once again to another package you don't carry. Come, on. this one uh, FPL brought to you by the Republicans uh, from the House of Football Republic. Uh, we don't enter today again. Last week, we know they based on saying International Week, and uh, based on that one, we're not giving any updates based on say matches. No good day for EPL, but this time around, matches to return. International Week don't over, and now we will go inside game week eight. So we want to make sure saying a day ready and a day up to date as it consigned all the medimede or more or less waiting. I need to know. as a concern fpl on top the show with me today uh, before then my name na timias na no in case you you never aware like, the pcfr gbagam uh, so inside the studio wey dey with me for this matter today for this week i get ugo afroabrox. Today one eh, now jump pack. Jump pack. Jump -pack. pack. And then uh, also I get D one uh, up Chelsea. Today one I just want wow. to tell people see me they say Salah. No. This guy. Uh, wow. guy no. They never they pick the base. If you like if <laughs> you like if you like anger, you come like <laughs> <you laughs> today. Yes. yes. Anger. Yes. Okay. So uh, Moku enter the matter starts with uh, game week eight the Kings people then wait collect points and, and uh, Ugo Moku start with human son. Yeah. Sit down for bench. <laughs> From bench come nobody. i know say all oh, people maybe i no know who still get am for their squad though some people been get am some people still so get am you know you know but but wait uh, so so you know people come out sallah mm -hmm. put am. okay but but the thing is you no know, see am start wetin <laughs> your mind go dey tell you. people drop am actually for bench <laughs> because people you see leak leaks dey leaks dey of yeah. line up but i mean up. people wey even start am for, for starting eleven. people wey start am just uh, anyhow anyhow isa allah Isha but the thing come work well. Eh. the thing come bounce well three people goals is, people wey people wey start am as as they still line up wey you know dey there exactly, we vex put out for them. na wetin i dey try talk say ah they go say person wey even still <laughs> but from bench again you come come ogo mo mo o son for me i feel say in season don kick off. ye yeah, and, and e don go on me, to me score I, two more goals now during yeah, international break. Exactly. Yeah. so me i no know i start with son you yourself you know. Yeah. but i still go advisable not to go for son na because of minutes as far as say they dey play this weekend midweek konte dey rotate all those guys na the same but, thing make me do, no go for perry. midweek no dey now no ucl dey. no uh, ucl na open week. no i am saying now after ucl yeah. weekend after weekend ucl like okay. that ti world cup. okay so meneno so meneno space na boom to boom. meneno meneno still reason yes. you son. yes yes. dayo you think the same. i go mm. advise go for kane instead kane dey get minutes. me i would go for i would rather say me go for son shey e get number yeah. one the price dey e get. makes sense. e get so instead i would drop for eleven point seven no too guy you no know too you know to, but for son for a guy wey you, you say for, wait for week eight for son oh, or seven weeks person person wey come off bench per, just like you say the season don kick start person wey per, come off bench score three goals so any minute wey he play be like wey he play like one to sixty minutes he go he go i i feel like i get we can get a point a point or two for me. Mm. and, and ma i stay with you uh, dayo william saliba surprise surprise fifteen points he score goal do you get am um, no i no get am e get cancelo cancelo no i get the two so. i i get cancelo <laughs> I'm not, I'm not okay, i, I no okay, get saliba okay i no get saliba okay maximum point talking about defenders ugochukwu uh, you gatz talk say for saliba e be like the guy dey he dey return points wella this this see, period. thing uh, na sey arsenal na di most dangerous team right na on set pieces. Mm -hmm. So, i go advise Martinelli, Saka, I'll get them. they go like likely to give assists, and then they do the crossing. Then on. these big men, Saliba and Gabriel, and then they do the heading. So, just look their side. So, Martinelli, uh, Salib uh, Martinelli Saliba, Saka. and Saka. Saka. Yes, Saka. and Gabriel. MSSS. Yeah, exactly. Correct. Cancelo, normal I don't know. Anybody. Cancelo, I don't know. Goal or assist collect three bonus points. That's to show no, you say no. yeah, yeah. he <laughs> <he's, he's>, Sometimes, <laughs> <and> that's <laughs> seven, <laughs> where that seven where they give out. That number seven they give out. I feel say the thing they push the boy. <laughs> and if you see the way, ugbe wo wetin you dey call am guardiola dey use am e be like say guardiola himself dey de yeah, well aware of dangerous. Make, make he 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 the dangerous <coughs> yeah. no no e get just play up. normal normal harry kane get ten points. Uh, mm -hmm. surprise surprise nimopay e first goal for everton uh, good things to come dayo. and na our boy okay. naiji bandi assist to yeah. oh, iwobi. Yeah. so dis small play though when he, he, he has been quiet yeah, even very, when he dey by it himself na why e con come Everton I don t think so. Okay he's not thinking so dion no think so so oh. for nimopay. <laughs> then you know say this guy never come back carvel lohun. carvel lohun yah so, so he go always do the stuff uh, so we we'll never know yet. but the Dynamics, funny thing be say everton maybe, maybe lampard fit try and cooperate with yeah. two of them we we'll never everton, know yet. everton you no know, dey get plenty goals ne adeago keeper dey shine pass. Mm -hmm and, and their defenders and their defenders wey they get low low scores actually actually gordon and gre their numbers dey okay gordon ah uh, blake na him third for shots on target no thirteen yeah. after haaland and mitrovic. eh yeah, but shot without goals ba guy <laughs> shot without no, goals. no those things no be say na uh, be all and end all na just say they indicate say this person ah uh, fit likely get something in okay. the coming weeks. Okay, from there, Moku uh, we'll move on. Uh, the, the, the guys then will be say You go feel peak. I would not talk and say, Son, if you're reasonable, if you know I'm, I'm you still feel reason, uh, In case you never get Saliba, still put him in. And also, we we'll go say, No forget, Saka Martinelli. they go give crosses. Now, talking about most transcending, uh, we'll they talk about Saliba. 4.9, good money for a good player. Like now, as it stands now, and you get the most pound per million. Pound um, sorry point per abi point per match per abi. million. Mm -hmm. Point mm -hmm. per match per, per million. million. Because e dey cheap and if you divide the number of points by in price na a lot of value be that. Mm -hmm. Mm -hmm. So one like KDB now don give forty-five right. Mm -hmm. Saliba don give the 24. same forty-five at almost three times lesser shege because twelve this one is four point five so if you check out now nah, there is a lot of value. Mm same thing with mitrovich as him point, like, be 6.5 he dey give points like say him be 11.5 so you need to dey watch out for all those kind of things. okay and uh, dayo talking about ivan we'll we'll toney yeah, we still dey we talked about am two weeks ago say like na play i be say normally you go wan put because he dey yeah. get goals but mm -hmm. surprise surprise against arsenal he no get goal but still yet yeah, people still dey transfer am well, in. but going forward now just like we said when we analysed him games yeah. green grain see of grain shey you get so i don't it's no problem for 7.2. na make i say with three weeks upon and Jimmy and people. sorry sorry psychologically he go dey mm. fired up because they so drop am for drop england too much they drop am i mean so you talk am. so they bin call am out later they yeah. come yeah. drop am mm. so him in mind he go wan ginger make they fit still call am again. ah uh, see talking about players wey dey no even call for england national team madison fantatically i wonder why they no dey even call am for england but then mm. as as oh, southgate mo look leicester mata. then trent too trent go dey fired up as they drop am as well. Mm. <laughs> but they're not able to transfer Trent in, well, uh, Trippier, Trippier, did the score, but he no play. But he of no all play. this, of, of all this transfer in, make make I, make I start with you. Go of all these transferred in, Zaha, Madison, Trippier, Tony Saliba. Who you do you say will give the most points this weekend? This weekend, and looking at their fixtures. See one thing with transfer, not just look the first weekend where they really bring them. In, you need to look like three, two, three four, four, five weeks the, ahead. The point, the point where so, they try and make now. Mm. for instance, now Saliba, in the play Tottenham, Tottenham he, he go play Liverpool. yes so if you look now back -back then they go blank him game twelve mm. that europa league match i you know sabibin talk am the last yeah, episode yeah, that yeah. europa league match wey dey post so they wan fix am October now well yes yeah, so that man that. game week na, na wen de go play Man City. So, na we ti person ne to de look if you get, like menso fos get double City, double Arsenal, or triple Arsenal. So, that's, mm. you ne to de look, maybe you ne to wildcard now, or you wildcard later. Okay. But, but, but for the price, 4.9, just like we said, that's a great price. E, yeah, but wait, what ti mena de even look mm -hmm. at nan, ase, you de play big teams, webe se normali go score against you. You know, you know Matta, just like you said, Arsenal as yeah, a defender, Saliba, as a defender, yeah. but as it de like this now, Arsenal de de get, just like you said, the um, turning crosses. Yeah. they dey like dangerous, dangerous on set pieces. they dey dangerous on set pieces. So yeah, it's he he possible if you get goals exactly. from uh, But to, to answer that your price. question, na, Madison and Fisik will get the most points. If they play forest for home, Now easiest fixture and the and I play away the before you get yes. that injury. Yes, we'll yeah. talk about Madison later. We'll talk about Madison later. But for Zaha, yeah, I get in I get Zaha. in data, here Okay. Zaha they play Chelsea now, but after Chelsea, the next five now see of green too. Mm -hmm. so, so, so you he expected goals now two point three six and he get mm -hmm. four goals, which is okay for a midfielder. I know saying they on pens. I don't mention I least I start with Zaha. Yeah. That time they call me madman?

As yo se di chans, dey beri gud. Bo eze nou... Nou nan wane gen Aston Villa egen. In mm -hmm. give a you. I le one ball for a very sweet ball. A you wipe so, an a sweet so, ball. So, Zaha is ida scoring or creating? Yes. Nou yes. nah, just se in, in teammates nan nou dey finish the finish, chances. Yeah. So, in soubozon gey assist. Because if you look in expected assist, expected assist nan 1.1. Mm. Yes. So, in soubozon give at least one assist. Soubozon give at least one assist. Because of the chances we en dey create. so, so you don hear am the then Palace, shot on target na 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 round nah, down, everything down that, yeah everything that everything going forward it's on him mm, shey you yeah. get so he's that player if Crystal Palace need goal he's just nah, that player true true na na true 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 Maybe now, even Zaha will give us more points this weekend. <laughs> now, nah, Zaha will go for it to give us more points. Well, but you about about Madison. i don't already collect my. Yeah, hey, Madison get the easier fixtures. Zaha, yeah. they play Chelsea. Yeah. So you could look at all those things. For the sticker. and Looking since Zaha score against Liverpool, that inspiration is difficult. Yes, Zaha, they usually perform against Big He don't score for it. He had like four times in his career. Wow. So. Even for, even for even the against the way they perform anywhere. Even if they And against Chelsea, you, score, and you, against Chelsea you say they try one get themselves. Which. The, the i fit say, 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 say i fit say new management things fit change. i had to i had to hit dayo <laughs> below the belt. <laughs> okay uh, most transferred out i no know why they dey transfer yesu out maybe and because. he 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 fit get suspension. Yeah, with one more yellow card mm. yes. and that match na against liverpool then again they get blank remember. game week twelve yeah but game for me 12. for me i go prefer make him play this one before i transfer am out. yes. because you dey play tottenham wey we say rivalry not and london and the ex the exactly the they go wan play so why transfer like why out, why, why, why transfer him out. eh uh, like i say for different reasons people are on white card so they don't dey look that game with twelve already you yes? understand mm. they don't dey purge some of their arsenal players then some people too don look say this guy fit collect yellow card again con dey suspended that now that headache again so make i just comot am na make i no need to uh -huh. get that future headache. miagu say am shamelessly arsenal players now dey be ride or die especially <laughs> especially im man that every attack go straight. then sala uh, sala why pipo dey purge sala na bicos of dem don dey go for sonakdb instead mm. rashford gengiri. yah old guy not sure Do, though not sure about about rashford own i no know weda mm. im go play. he's flagged he's flagged but he might play. if he play uh -huh. he said, uh, chances of playing uh don't so say old mm -hmm. play for norway uh Rashford, now, now we we're not too sure for those where we say don't transfer amounts out, they fear whether in no play uh bruno Guimaraes, the journalists been sure. tweet about him, say they don't no go russia so even if you go play maybe just maybe late five ten minutes yeah. come here okay uh moving on for inside the matter of chips where if you use i uh, will talk about wildcard the other time we go and then now it be like now the right time for you to use your wildcard. card what yes. you say if you change all your players, I yes, you. you understand. But and now it's it they tricky, like as I mentioned, because of that point, blank for game week twelve, people now don't only look that much. Really, most of us carry Arsenal and Man City players. Mm. Are the two best teams right yeah, now in two, the league? From understand? The players so scoring. if they go blank, that's four or five transfers where you no need to make. So people don't look. Say, why are they worrying me? I say, when other players they give points. you understand because mm -hmm. this season other look at ripair now ripair black nine be third now for points after saliba cancer lo you get ripair and ripair dey five point three so i was like why i dey stress myself with those when i fit and i go play all lower. the matches down to that twelve yeah. and they good too so why i dey worry myself. and i no even dey europe to. dey worry about exactly exactly i was don't even know till now this arsenal rotation. and sikir dey dey europe. Mm. although arsenal own dey better because for europa league they dey play timbi. They play a second tier. Yeah. Sheger. So they need to play these top guys for except oh. Martinelli. Martinelli been play a couple of Europa League games, but not like say Ateta will they continue that trend? Mm. I believe St. Just won make established players still them play. But most of the big players, Saka, Jesus, the rest them for Europa League. Nine Ketia them mm. and Mankinos, and then they shine for there. Okay. Okay. You don't hear from Ugo. Uh basically, uh, the players then when we say you go need to uh, make sure say yes, you get hope on. So, Especially yeah, for those who say just return from Munji uh, Odegaard, nine the shore banker, more or less. if he play uh, this weekend, and now players watch out for for game week nine. Uh, we'll start with Son. We'll talk about Son that mm -hmm. time. And you say you get stuff about Son. What do you want to tell us? Yes, I say my problem with them now the minutes because if they go now they don't lose they lose their match against Sporting, right? Mm -hmm. yeah. So which you want if you say they go prioritize Son for weekend game now I guess us now. Moving forward, you know, say we could get midweek weekend midweek weekend midweek yeah. weekend now. Yeah. kon te gwo wan prioritize this guy for UCL. Pass Premier one, League? Yes, gwo wan make him play more minutes. Like, for example, if him play maybe 80 or 80-something minutes for UCL, for weekend match, he nwo wan play that same minutes, you understand? He nwo wan play maybe like 50-60 minutes. But, but for, for some way we say, don de regaining confidence, me kan ask Dayo this one. Just, you just de come back from, mm -hmm. say, drought, mm -hmm. like, you get hamatan, you know, mm -hmm. get goals. You kon come back, three goals, bam, bam, bam. i think for a. your coach uh, suppose at least that's you. i think for a manager like konte he will build on that momentum. exactly he, he wont only build on that momentum the way wey sun don wake up now like this way e get even if na sixty minutes and e score for international week. even if na sixty minutes e go, go, go start am he go time. play for premier league he go start am and even if he you no know start am you say you wan carry am coming. do mm. you get carry am coming like probably like sixty-five minutes for someone like sun bro you can still get points off him. Yeah so for me na wetin i feel but we we'll go think differently so e go depend on how you wan take use son for this weekend. See, because champion is easy based on my own son for four weeks and i know wetin dat mean because to comot am seventy-eight ninety-somtin kane go come out on score mm. because kane been dey the pitch longer. so you prefer kane. that is why i went for sala sala don get goal involvement after a team against manyu against mukasu. come on uh, even against Everton, 93 minutes in jamba so personally, they stay match live till the end you go you get a chance of giving you then something. people will come you say how many points i don't give you If they say it's got two goals for international but international yeah. don't matter for fpl uh, the point the point i say how many points i don't give us so if they compare you salah did and you salt, know salt, many waste no, the, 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 band exactly on top salah the problem and because say, now you they salah say may they go for salah, salah they play so mm -hmm. so people are feeling bad that for that money, it's just like make you buy expensive car, the car gonna be break down. Yeah. No good day happy now, okay. you understand? You've spent... Okay, we'll Getta we'll money go, by car we'll go, we'll no But, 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 yeah, we'll yeah. but, but yeah. the best so, bet the is, is, just, Salah has been delivering is, But not as much as he used to But, but yes. I believe he will come good Liverpool has a good point they, they uh, uh, Liverpool has a good point They perform Mitrovic definitely against Mikasu No Likasu. banker Bukayosaka You doubt him because he played at Namhatsman You get So the short bankers They are zaha emetrovic son, son. Yeah. but for ogo he say no, no son say no trust son instead he wan go I'm for sala so no you say you no trust am because minutes. you don get am four times. Give, i say they should be wary of the minutes. Yeah. minutes if he play 60 minutes he no fit score two goals there yeah? he yeah. play less than 30 minutes or how many minutes he play before he score na because of leicester right, na you need to you need to consider di opponent dat word word has bin confidence in love. In love. See, word has bin confidence in me see word has bin confidence in me three goals is a big good point leicester don bin dey chop goals see, before dat day begovic play one match get mm -hmm. nine points mm -hmm. ward don play eight matches get eight points come on na. okay moving on moving on uh, make i no argue with you go. <laughs> any which way game week nine captain pigs for me i am sticking my guns to her land i no know for ugo her land <laughs> okay, for me every, every weekend for, this, <laughs> for now till when he go get injury or <laughs> till when pep guardiola no go play am yeah farmacab the person wey dey talk now uh, currently yeah. he's uh, a ah, norwegian Alan. i watch the doc, uh, documentary wey somebody bin do am so he just leave am for haalan. exactly he no tink am um, so no no no, no controversy jesus is not but me jesus that's not, how i play you understand uh, i no dey enjoy uh, so to just farmacab one person. manager wait how many points you get sef on dis one. i, I, I dey 374. three seven your mates dem dey five hundred you dey three seventy. di di guy say dayo abeg. the thing na say as i dey like this i go like Captain De Bruyne de bruyne huh? ah yeah. really yeah. wow like against mayu de bruyne i dey perform now I will, I will wow yeah against mayu de bruyne i okay. dey perform so no be bad for me i mean say de bruyne go give passes though but di goals hala na guy but to me to me the best captain i feel say na madison. So. okay we gatz wrap up now we gatz wrap up time no right. dey. okay uh, ugo thank you for coming uh, for inside yeah. this fpl yeah yeah hopefuly you go gather more points by the time <laughs> we come next week. Uh, you know how many points me, you dey how many points you dey no no dey ask me how many points <laughs> because na you dey dey analize say you dey always analize days of. awa he dey give it, you hit <laughs> he dey give it, you hit no naa i dey tell you people go give you it, a point but see i don tell you it's a marathon it's, it's a, a, a marathon it's not a sprain it's a marathon just calm down calm okay. down okay. No, when the doubles enter shebi de pospo match we we sabi how to navigate inside yeah. all those potopoto no worry. we go we go get one like kettie na my problem everytime with that but any way i wish you well this weekend you say your captain who. Salah. Salah. yeah, against Salah. Brighton. And you I'll say Salah Brighton. over Son. That's Sun. true. That's true. Yes. You say Salah over Son. Yes. Okay. Let's see how that goes. Let's go. see. Let's see how let's it goes. Uh, yeah. Thank mm -hmm. you, as always, for coming, for showing face. Mm -hmm. Hopefully, Grandpa. No. Grand no no talker. <laughs> Grandpa, do for you for my work. for my head? Who can ask my manager? Ha ha. Even see, make, make a let's now know as so we wrap up like this. Our producer, our cinematographer. Two of them there be Chelsea fans. <laughs> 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 so. If they, they, cut, to if they hear that they cut out <laughs> our Chelsea talk, John say not them. Two of them, <laughs> not them. Our producer and our cinematographer, Michael and Emmanuel. Thank you guys for watching. Remember, say, so if you still watch us uh, for inside our YouTube page, as always, click on the notification button, uh, Football Republic, NG, and every channel on top of YouTube. And also, Spotify and every other place where you get your podcast, podcast from. You can always get our FPL from the Republicans you go lose get them there remember till i come your way again next time they will enjoy the rest of your week and make sure say you captain halan <laughs> bye gary <laughs> bye <guys. laughs>